izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Mutima udukunda cyane, turasezerana nawe kukubaha iminsi yose, turakwihaye utumenye. Nyagasani utubabarire, Nyagasani utubabarire, Kristu utubabarire, Kristu utubabarire, Nyagasani utubabarire, Nyagasani utubabarire, Kristu twumve, Kristu utwiteho. Mana Data nyir'ijuru utubabarire, Mana Mwana wakijije abantu utubabarire, Mana Roho Mutagatifu utubabarire, Butatu Butagatifu uri Imana imwe utubabarire. Mutima wa Yezu Umwana w'Imana Data uhoraho utubabarire. Mutima wa Yezu waremewe na Roho Mutagatifu mu nda ya Bikira Mariya utubabarire. Mutima wa Yezu usobekeranye rwose na Jambo w'Imana utubabarire. Mutima wa Yezu nyir'ishema ritagereranywa utubabarire. Mutima wa Yezu we ngoro y'ubutungane bw'Imana utubabarire. Mutima wa Yezu we jabiro ry'umusumba byose utubabarire. Mutima wa Yezu we ngoro y'Imana n'irembo ry'ijuru utubabarire. Mutima wa Yezu we gicaniro cyakirana urukundo utubabarire. Mutima wa Yezu wuje ubutungane ukamenya no gukunda utubabarire. Mutima wa Yezu usendereye ubugwaneza n'urukundo utubabarire. Mutima wa Yezu ugira ingeso nziza zose utubabarire. Mutima wa Yezu ukwiye ibisingizo byose utubabarire. Mutima wa Yezu uganwa n'imitima yose ukayitegeka utubabarire. Mutima wa Yezu usendereye ibyiza byose by'ubuhanga n'ubumenyi utubabarire. Mutima wa Yezu wowe utuwemo rwose n'Imana utubabarire. Mutima wa Yezu we wizihiye Imana Data utubabarire. Mutima wa Yezu ugira ibyiza byose ukabiduhaho utubabarire. Mutima wa Yezu wowe wifuzwa n'ibihe byose utubabarire. Mutima wa Yezu udahaniraho ukagira impuhwe nyinshi utubabarire. Mutima wa Yezu ugirira ubuntu abakwiyambaza bose utubabarire. Mutima wa Yezu wowe utubeshaho ukazatuzura utubabarire. Mutima wa Yezu watambiriwe abanyabyaha utubabarire. Mutima wa Yezu wowe ukiza abakwiringiye utubabarire. Mutima wa Yezu wowe uhumuriza abapfa bakwizeye utubabarire. Mutima wa Yezu we mahirwe y'abatagatifu bose utubabarire. Ntama w'Imana wowe ukiza ibyaha by'abantu udukize Nyagasani. Ntama w'Imana wowe ukiza ibyaha by'abantu utwiteho Nyagasani. Ntama w'Imana wowe ukiza ibyaha by'abantu utubabarire. Yezu ugira umutima utuza kandi woroshya, umutima wacu uwugire nk'uwawe. Dusabe. Nyagasani Mana ishobora byose, turakwinginze twebwe abasingiza umutima w'umwana wawe ukunda cyane, tukibuka ibyiza by'agatangaza dukesha urukundo rwe, uduhe kwakira ingabire zikomoka muri iyo soko y'ijuru ivubuka ibyiza byose. Ku bwa Yezu Kristu nyine umwana wawe n'umwami wacu, Imana mubana mugategekana mu bumwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihe bihora bisimburana iteka. Amen. Yezu ndakwizera, Yezu ndakwizera, Yezu ndakwizera. Yezu ugira umutima utuza kandi woroshya,
hindura umutima wacu nk'uwawe. Mutima udukunda cyane, turasezerana nawe, kukubaha iminsi yose, turakwihaye utumenye. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.